Já. Trade of the day, 10. febrúar, þriðjudagur. Þetta var trade dagsins. Ég ætla að renna snögglega með þetta yfir ykkur. Ég ætla að renna snögglega yfir þetta með ykkur. Shit. Þetta var klára skóla. Herra já, byrjum daginn. Við opnum hér. Opnum hérna 9:30 og hvað sé ég strax? Við erum með 1 hour fyrir veðleikjap hérna. Og 30 mínútur fyrir veðleikjap líka. Ég merkti það út, svona. Hvað gerum við þegar við opnum? Manipulitum í það. Hvað sjáum við hérna líka? Ok, ég ætla að slaka þess á. Hvað sjáum við hérna líka? Við erum með accumulation. Sér fáum við manipulation. Sér fáum við manipulation niður í 15 mínútur fyrir veðleikjap. Hvað búist við? Hverju búist við eftir að fá það? Distribution einhvers staðar hingað upp. Þetta bara power of 3. AMD. Mjög simpul bias í dag. Ég var bara mjög bullish allan daginn. Við erum með 1 hour gap hérna. Við erum með 4 hour gap hérna. Og við erum bara clearly mjög bullish, búin að gera þetta hérna. 4 hour CASD hér, sem við reaktum af hér. Förum inn í þetta 4 hour fyrir value gap. Mjög gott reaksjón. Búin síðan til þetta hérna 4 hour fyrir value gap og förum í það og við tökum longið upp. Ef við förum hingað og merkjum þetta svona og förum á 1 minute. Opnum hérna. Dömpum niður í fyrir veðleikjapið hverju ég að bíða eftir núna. Einhverju reaksjón úr þessu. Hvað þarf ég? Ég þarf eitthvað confirmation, confluence eins og inverse veðleikjap eða CASD. Hérna fáum við ömurlegt inverse veðleikjap sem ég tek ekki af því að við erum ekki með neitt CASD. Þetta er bara eitthvað inverse veðleikjap. Svo ég tek það ekki. Ég þarf ekki að hafa þetta hérna. Ég ætla að koma hingað. Ok, við erum hér. Fáum þetta inverse veðleikjap. Ég ætla að bíða aðeins lengur. Sjá hvað við gerum. Hvað gerum við? Við fáum resweep á þessum lows. Hvað búum við til þá? Sweepum þetta hér. Sweepum þetta ekki á IS. Sem að býð þá til þetta hérna SMT. Fáum SMT úr 30 mínútur fyrir veðleikjap. Mjög gott. Beint eftir það fáum við þetta hérna CASD. Næsta gerti svona. Ég enteri hér. Stoppið mitt á body open fyrir CASD. TP mitt var hér. Ég hefði verið með það á buy side en ég er að passa upp á consistency hjá mér en ég mátti ekki græða meira en $1,500. Þannig ég var með það hérna. Og ég get sett þetta líka hérna á IS. Síðan targeta þetta hér. Og eins og þið sjáuð beint í TP. Ég held að þetta fari líka í þetta hérna buy side sko. Já. En síðan fáum við líka SMT hérna. Nei, ups. Fáum SMT á þessu hérna kerti. Þegar IS tekur þetta hérna buy side en Nasdaq gerir það ekki. Þannig að ég hefði exita þá. Ég er með reglu ég exita þegar við fáum SMT. Og með þessu trade greiddi ég $2,700. Þannig að mjög solid dagur.
Já, mjög góð dagur, mjög clear bias í dag, mjög bullish og þetta svona smá sem að mér langar að kenna ykkur. Það er alltaf verið að tala svona V-shape recovery og að taka eins og inverse rally gap eftir V-shape recovery og beint eftir manipulation equal confluence. Þegar við erum hérna með þess að hérna bara við förum í 30 mínúna busy fyrir rally gap, svípum þessi hérna lows, svípum ekki þessi hérna lows og fáum þetta hérna inverse rally gap á þessu hérna kerti. Það eru örugglega svo margir sem að entera þetta hérna og eru bara að stoppa þær átt. Af hverju? Fyrsta lagi þá er þetta bara 1 minute fyrir rally gap. Við erum með 2 minute hérna. Við erum með 3 minute hérna. Slakið þið bara á. Líka, við skiljum eftir þessi hérna lows. Ég er ekki að segja að við þurfum að taka þessa lows, en við erum að búa til relative equal lows á þessum lows hérna. Markaðan vill í 90% af þessum skiptum taka þessi lows. Þannig að við bíðum aðeins. Inverse rally gap er ekki nóg fyrir mig, eitt inverse rally gap. Þannig að við bíðum, nú tökum við þessi lows. Hvað ætlum við að gera? Fyrir neður, fyrir með 50% af þessu fyrir rally gapi og hérna fáum við annað inverse fyrir rally gap. Hérna get ég endara líka, en ég geri það ekki. Af hverju? Af því við erum ekki búin að fá þetta auka confluence. Við erum eftir að fá CSD hér, þannig að ég er ekki að fara að endara hérna á þessu inverse fyrir rally gapi með stoppum í tier. Bara því ég fæ eitthvað gott risk to reward hérna. Það tapast. Hvað gerist? Internal SMT, internal manipulation. Hvað erum við þá komið með? Potential CSD. Fáum það. Þá er markaðurinn búinn að segja mér, ok, við erum að snúa við núna. Verða risk to reward. Risk to reward skiptir ekki máli, það er að fara að tapa í hinu trade sem er. Hættu að pæla svona mikið út í risk to reward. Ef það er meira en 1, þá er þetta gott trade. Það fylgir reglum einu. 1,9 risk to reward. Búinn að fá higher time frame manipulation í þetta 30 mínútur fyrir rally gap. Búinn að fá internal manipulation, fengum þetta SMT hér. Búinn að fá CSD, búinn að fá inverse rally gap. Við erum með 5 mínútur fyrir rally gap hér sem ég er að passa mig á. Ég er með break even hér. Förum í break even. Stop loss í break even, alveg risk free trade, TP hit og með því. Lesson of the day. Hætti að drífa ykkur svona mikið í trade. Ég veit að það er ógeðslega gaman að vera að ýta okkur að taka og ég ætla að hafa þetta hérna. Það er ógeðslega gaman að vera ýtandi á okkur að taka og sjá tölurnar fara upp og niður og hvað. Þið verðið ekki profitable fyrir þið bara slakið á, fáið allt sem þið þurfið að fá og hættið að pæla svona mikið í tölunum. Þú veist, það er eiginlega ógeðslega mikið af fólki sem hefði verið með TP hér eða hér og er eitthvað að segja mig, hvað ertu ekki með TP þarna og þú getur greitt miklu meira og hvað.
það bara skiptir mig ekki máli. Ég bara fylgi reglunum mínum, stend við það sem ég hef búinn að setja niður fyrir mig, sem ég veit að virkar. Ég er búinn að baktesta mörg ár. Ég veit að þetta virkar. Þannig ég fylgi þessu á hverjum degi, alveg sama hvort þetta tapast eða ekki. 1 trade á dag og ég er búinn. Takk fyrir að horfa. Mér setja í komment að það eru eitthvað spurningar. Og já, gangi ykkur vel.